Karibu sana Wakire. Wakire. Na ndoche mbia more more in white. Inyori mwancho morigereria erieta na boigo kura ase nyagitari na ya Advanced Cancer Center. Sister Doris togo chakana inyori erieta ya na boigo ninki okra. Asa maritanguro ku Doris Komboka nchino monasi arase nyagitari ya Advanced Cancer Center. Ogo chari na boponyora. Vyema sana daktari. Yes. Na sama maritanguro kwa Dalmas Momanya buto. Nchino nyagitari ya Advanced Cancer Center. Kutoka Ouru and nesu kutenera say around about general on your left behind Credit Bank. Vyema sana na inde karibu asinjira ya vene kigima. Daktari to chakana kiro tubiria magana na palliative care ekeningi. Amurania tianta bembe mana seribaga. Aso to ikigaiga ligera tunyanga go semania sikemuro amusi. Palliative care ni njira yokuleta abagwire bali babata cancer anono kuba ogororo komenya kuba relief from overall, that is physical, emotional and psychological pain. So palliative care is basically care ya kwa ena nwa somo to cancer. Because mostly kwa nyara bantu ba cancer go experience very emotional, psychological, social na financial constraints. Ono metengo ikera so kwa nyara muntu oyerule na bana njaba na didelio sitimbu atimambi. So when we kartoko ba ikange ko ba the psychological care and the social and the emotional nyara muntu kutwara ro sembe ko mambi. Buno munyagitari ubo rero bwiga bwa cancer nchiraki moko nyara kwena na obore ndio bwiga ose obosemia igoro ya palliative care. Palliative care talinga tigere ndate benga tigere graded. Palliative care go depend na kiro muntu onarwarte na nakyo muntu akwa uchisemi oborwali gekera tigante bebono abantu metembaro muntu kanyara bwato oboba bolinga ngo chinde kona chwa maybe orobe osingo chinde kona choko boru osingo chinde bakore rwiki ono oboba boli muntu agotwara ina tukuruka emotional yani ni ili uko enjiro uko iwa psychological ni enjiro bakora engareria and physical ni enjira ili bona to kuumerana ebintu ndaba te ibi kwa affect yo sebintu okoro ikobana so ase the palliative care e package inengali talinga tinile ndo tora tabe ngani kigato kariyuka ndroko nyora bigo chain combination na to karo muntu psychological to karo emotional na social ebintu bana mna financial abuno ugo chakwa nyora chi insurance chiko karaki chiko chaso ibi chake ekromete buriro kwa kansa na ko karo muntu awanyo bolo sawa nini boya yonsi ipi atigale bose Eli kurwaso munyagitari bona buchaso mureire nereri direct apart from okumorwali. Okay. Eyi kurwaso munyagitari anene muno. Neli tokoroka psychological na mostly emotional. Karokora psychological counseling na emotional. Okanywa ngwe chichabuka na anene muno amalio. Ekarabe karumontawa tiwa bwate distress amalio gato chatwamwa combinations everything mundo wanyaruire ngora. Na social bando tebe our day-to-day interaction. Metana boko chapanya rumuntu oliro ka semelia wakwana na era kwa moga sekoli. That one is also psychological. And then na bakresto. Go ikatolitwa na emotional support. Krumete krumuntu na bwate challenges jecho. Ndaba tabana na ntubona ndo kirocha. Bateme ta karukuru nyumba kwa kwanya rumuriro go ri olkolera ibarombe yaibete you feel good. And I believe the same happens to the patients. So, what I to go? Kuba the emotional, social. Whatever waka spiritual nguva tere limore. Mpia mno sana. Tukure nase Sister Doris. Ainayo nabaroire mono chinga ki chinyinge. Nkore ngia nayo bono ratware amangana mangi goro ya enchira muko ena no pokoni. Abo igobore ndi gochasa abaroire abaiga. Asa baroire abaiga to boate palliative care actually. Kira toko ba kozi na tuwe koro palliative care. Koba atore
toko barenda bone family, so we do pain management. Kuba tanga konyora gutwara pain rento because they always have pain severe. Kuba ture the social support. Like mbabu ati maybe mbaro rokonyoranga kurunga mbabu ati gosemba mbabu ati support yeri angene family. Konyoranga ntuno oturange etoko bakora buna abantu be family toko baira buna into e family yaberange koba bono okuno ko moro kyo bwanchana buna bulyali ngi gocha konyoranga kwaroje aya according bono to gochega ntoketeke koro connecting na kyo bono spiritual support abotoko ba spiritual support to aba ogosemeya to nakoba at least umuntu nya gotwara ogosemeya kuri kwaroje eya mwanga na erengo na kunyarale ko baga komenya. Then another thing, ngoba tore to kwendera kubasoma egero muntu manyanga uburwiro bwegamu mburwiri bwange cyo ubundi ete kwaro nabo kanyaro muntu arwarte yasinganza but tamaiti cancer yen cancer yeyega kwaro rebone kroto konyara ko batoko mu adult education konyaro ko baga ku understand kiburwiro bwegabo koba bono onyara ko baga weyancha at the same time konyara tore go provide like nutritional care sabaroida now that konyoranga Nkonyorole bone mebere yabere wikake bone toko ba nutritional support ingo bakonyere banya kurwalyo banye mubiri oba strong onyara kubo na kurwanya ibintu bya cancer birasa mubiri aina romono ndatebe to gukora management you ya pain nutritional care ni to gukora social support nkosere yaba raisi go nekinga baruira baiga banyale wanchara ni situation yabo Tegento kia raisi because na konyoro muntu it is not tegento getege gocha like anchira neli moyo it is a process tali wanchira na yo raisi morero we komwire step by step mpaka ka anyare kwanchira na bone ere gwe komonyene because ekerana achi ame arabere no buroiro boya ngwe kara at a certain point bono rona linde ri onsingi ara chakore uburwire bwa so ire bono baka omorwire kwanyara bwe ko yanchiro kwanyara yo ndeka gotaina sister bono kenenge yo turakora uburwire bwa so ire mubere bono no kugwatinga kim toko na gotsomi gutoko menya egererende kitonya komenya tonya gusikia matko uchimoto bono ko manyo mwanjo morigereria ningo bwanete koyana na obokorerio boiga kose ningo bwanete koyana kinga orendire oyana niro services echikuchase umurwire mbandoki bakoyana na palliative care. Palliative care ngwana natore ntuguna abanyagitari banagitari plus ngwana natore awareness gutonyara kuegeria chi caretakers chabo abantu bari in case murero yega ba ngomo discharge baragendenga nakibaranyare ko babakumurinda so that is the another support talk when na chi caregivers kusabantu barangi no murwire egene kero banyare ko babakumu discharge nakibago chiko babakunyara kumurinda egare tenyare kananga umurwiro yege kirani nyagitari naliaribuya kakwendanga ondetayo kumurigereria ondetayo kumwada support ondetayo kumu comfort kwanyoro umuriro ubonekera wikakoba umuriro mono bono at least ngonyara torko batokwegeria abayiga bagochkumurendanga a family in short a family ngonyara tore tokonyegeri yamanya the process yoburwaire how to take care na barwaire bo kabafane tokwe support ye kirugurire no baka family members ekiagera buna oroboti intoraiga omo oyore kurendo muruire anyarete ko collapse gose goika gusiri bugima bwae ata umuruire atarakrokia muruire atarabwena gose era matuka ya taraika kwanyaranga ngai inki gekogera gose nchiraki at what point okonyoranga muruire obere overwhelmed gose yo kumurenda mpaka kwanyaranga takonyara gukora igasi ria gukora anymore nabiko nyarika none taro atigo manyibo isaine kosonye tara tebi gumate nabo konyara umuriro yega tari konyara bwe onchira gitana ayo menyene ngwana kurinda muntu tari konyara bwe onchira gitana kwarore ikinenge tugitege kwa yani kire very stressful as umuntu yo tari kutanya kurinda umuriro bona that is why toko ba educate muntu yo kurinda umuriro kera kwa mu educate kwa mutenga umuriro bwe ngamburo iregete it is like this umuriro yega na kyatari konyara gutara so you need to kokare gento gete kumurageri iga because
nabe como ver stress pero kuba we yangu borwero bwe gamurwero yiga saita ko nyara gutara I'm supposed gukora kikomosibya muragerie mo echinde terechia yegere uchungu because nani uchungu yuke nchiro borwero yakorera abo ryo kumurenda kwogwa kwarorire tana korora yubono kwanyorobire stressed up whereby bono kwanyorane rugunchuka ko bumurwire omurwire bono ere bono onyara ko bagago tigaro yumurende kwanyororware so that's why what we make sure is that oyo kumurenda na educated at least into mosome kina kia kumurenda na aware actually awareness na maitinga nkibono bonete gokora yako na bara acheta maitinga nkimurera bonete ko wanyara ko mwero ngolyo kayo ko baka marogo babwire bose murero ulio tari gukwana maita ko nyara gote yenchara yandire bose nimbate uchungu naboko nyara ko boko mutenga omurero gokora gako baiga kusina boko renchira ko na kuirwan either murero yega na rempen because ta ko nyara gukwana ko tenga nimbwato bororense mogete so from the signs okora so murero yega just know this patient bono na koleteki uchungu nero como feed ta ko cha gote inga bono enchara yandire because pengine tari gukwana bono tokomo tebinga chinsagete kwamo kwamurayo onye murero yega bonete korwa ibu after 2 hours omorage kwamubekera gento betega sai ndagira irongoli sai ne juice kwarode bono omo ekiateka kyanyara koba ngebwate knowledge saine goteki kiaso murero yega mbia mana sana Dr. Douglas Dalmas no bwate ki kwaringe okwanera komenta na yo my colleague at every palliative care telinga nere muna nata yabade telinga ati no muntu oyo mogo singa na abanyagitari buka bakonyana ekanisa ngo play a role in palliative care umuziki ngo play a role in palliative care iko like no nyine society yekereka rumo gutari rumuntu mwe kanyagitari mo nyata oyo na chabe boli you are creating what we call emotional effect yekereka rumo gukwana usina tegerete onye hinumuro tinga tako ngakiera ko so enjiro ekaro ko visit no nyino nyagitari whatever you are speaking let it be positive ekereka ba positive no nyino muro irolia gutwara ringa yaya abanta bakibacha kontara na baragomba yes na bakoro mundo nga na arense but you mete there is what we call the power of the mind. A strong mind is a strong body. Obirangara libya wabisa kabanga bano njumete mbogo na bona bera ubiko baiko na bobutaki iko bano njiro ko commit njiro ko kwanira na kekera no nyine karato kwande kanisa ndorko tebu ngai goroteyo ote ngai goronero obasemi mbaro okwege na koliba na kugotoa okasemi nga mami ko kaliriki mambinero lakini ko semi kolieto kenga bano ngankwe okanyora banda bange batwaliro chimba chokomenya tukuriye bona se oburure bwiga bwa cancer ekira mwarigerere in cancer riri yabereke gotwaranga aburire bakoba kuzi tebwatinga cancer aburire bonsi ngotwara bale michando asige ke gatwara very as field cancer rotigante venga cancer every cancer ebwate michando lakini bone michando ni linga on staging. Yes. Ekero kurigira kere stage. What the same cancer, but are stage 1 are very good. Muntu kwanyoro what cancer you stage 2, stage 3, stage 4. One kero kwanyoro muntu stage 4, na ro kwanyoro stage 4 very okay. Na ro kwanyoro stage 1, manna kudiga kwa kuminga naki. So, even to muntu na ro kwanyoro stage 1 but this fact is that whatever emotional, financial, nini na spiritual, kwanyoro na spiritual ya yerense. Wana kere binti biga byonsi pibirense kwanyorangi outcome ya yerense bobe gekara bono lose hope abasemeli bono koyo airo jenga bono njumambi mbulbuki lakini kwanyoro muntu na role stage 4 obwato abasemeli obwata positive vibes so that at the end of the day muntu no nyina ekero komuli wata ambiyole so even that difference in gap erongora tere a factor although rende cancer stirecho njibwate difference mana nairesa depending on the stages. Stage kiri kuchia bende kero mwarigiriria abaroire bono tutebe nonye physically kero kurigiriria ukurigire kwa romonto yo nara affected tari kwenyara pi like I said cancer mende ni ringa hasta yeta ku affect ikondo ko tebanga bono cancer yenda ne rimbe osi cancer ye prostate ne rimbe breast ne rimbe but again tongo teba like how you take it
although rende chiro chiko a little bit challenging given that na vano Kenya management yoko nyora ntora ikaria stoka ni iriko kwenye have nchire vano chire more complicated chokonya njiwa te complication because one go chako ikanga go ikire ga litocho go para no nyelambectomy torusi a part of the lobe, it's a challenge. Ya karaboni kana pumunta ko prostatectomy torusi prostate or the cancer free pumunta ko rusi breast have cancer that is in Kenya but when kan tay no ko ru no rusi go bongo karubata brain cancer te ko nyare kana no rusi go lung in Kenya karubata lung cancer. One of the challenges. Those are the main challenges to Twatwara. So what we do, because it's also very expensive. I know we are a third world country where we are struggling to balance 1-2. One month work is having 3 million and then after that, then what? You know, one challenge is factor in. So treatment is cheap. It's expensive. That's why you have to South Africa. India digaro mundachi ko nyoro kokoni yakarteki lakini naro nyotubu ate pesa abo wi kainde nando tikaro yakara pesa tokarti teyo so chi challenge chu chire chonjiro but rinda say what we can handle we do handle it boronge kapisa anya na mariyo ko korutore anya ni surgery singo koratore like I said we opened a surgery department to go at the theater. And so, even to me, but the challenge here is finance. Because those procedures are very expensive. Komenta nawe, kansa te yo stage te yerembe. Na beku nyareka numero chare stage 1. Naenda kwe. Oso yonda bwate stage 4. Bada amenyete. So it depends naende ekara ngaki from you mwenye numero mwenye ngaki kwa handle ekara wate bigoso mwenye gitari oje gekera hotel naki yako handle mpaka wacha weyanchirana kwa rorire bono tebwatinga cancer stage 1 nembe na cancer stage 4 nembe. Mbe bana sana kwanira ngo palliative symptoms gosekera okurigereria gati ya ibintu biri okurigereria kwanyora sabarire na bigo chibiaga byairera aburira bange bagani obokonyi buri igoro mono. The symptoms tokorera gosechi signs chitokorera somurere chichigo chichaba extreme na bakonyora umurero yega tari konyara gukwana tari konyara kuragera gusayira ageri kwanyora ngumurero yega wate very severe pain eyungo changiere bon alafu pia ngo bwatiere nga ngentongero raro lenga bono eigangai nkinda akolega iga kwanyoro muroira bwate multiple problems kwarorire mechando kwanyoro muroiro yego gosena bwate pengine kanse ya chio mutu tari konyara tari kwe understand tari konyara ko kenenge ya actually yarochi kwarorire ta konyara gotara pengine galinga samenyete tabwati ondogo chikomokonya bona tatara tabwati onde bamenyete nere bono yabetere bukenti tunyakobera nerege tunyagokoraki tunyakomokorera palliative care. Nani ntubate bali gosekia give us bali bako chibaina no balende gochase abaroire bagoika kwanyora nga bakuro moyo babatigana batugutana abaroire nchira kimochi mwakonya abaroire abaiga bono intu nenya gitari yaito kera twarorire nga omoroiro bere bade nase chike give us gosaba family yae pengine bako moiranga kero monto motiga ogenda so we advise them tubwate esa ulinge facility yaito nere equipped tubwate abantu tubwate na sales na otoko ba acceptinga boreto moroire ntumoto tigere ntubuna ntuna sales ntwamo urenda twanya komwamali ogokore na saide rororo na biko na komosibi ya moretere ndagera nutritionist na bero rororo konyera on the other side ya roranga nki atakeire omoroiro yega na beko ae na saide chi ebinta umurero yegabonete kwewa na how often kwarorire per day na kiabonete kurageri kwarorire bona butugotigara na barabu twanya kubarinda buna gaito mbe bana sana daktari ekera abaroire banyaje gutigwa ase nyagitari yeino ayebuno munyagitari nchiraki omogweso nani tutaraendare ndake tumuinyoringa eye ni nyagitari objective ye nyagitari no kwa comfort na treatment as broad as possible which is abaroire abantu bangitaringe bagutuguta abaroire
neri nonye nayo meto to kenga no kwato muliro ko January mpaka January because treatment ko irereka so mostly to ko bakoro to ko decompression decompression na karoba na tote abanya kwa bere no muliro ko geka to ko batenga yaya ko ni kento mo kora morete na no murati muka kora bueno e process iliyo ko morete barati muka na baro mo tengo ka bari bara ali nonye ina arwarte akiri bonega we need nantu taringe to ko chatwaten ke karana nantu to kana to karaki ko matibabu aliaga niri so by so doing kiba ko ira na banyora ngake change te bono cha bete bije ke karabara bele ka patago karaki ka bera ne so that positive change kwanyora nande ya bairomo lakini mente karu munda ka bera ne re kera lituko aro kwanyora tali mwana mami kwanyora ari ko senaki ngoi kere ya ba demoralize and so by so doing to ko ba admit twara decompress as relatives and as a village. Ke promete no nyan kame daba kento ba ko tara mina kere lituko kwaro sitru mambi and ba chiri. So that alone go by pressure which can lead to depression. What about vario konyora ngamuri na roli nyagitari lakini ko tema kurigi no nye contacts cha bantu babo kwanyora abantu bonsi bachire baborire namatuko yo muriro yo kurwase enyagitari ye ino aikire mo bone to ko discharge agende na ratu mukira singa lakini mwachi kurigi no nya bairi ko se family members babora before everything to bata able management usually before admission and during admission okanitore quando tokoro kanga nabo abanya kenyuru bae ko se family pone karabantu bali baroro kumanya tore ngaya oyo ngayo ruetenka and usually ngo karatore home visits akaba no kanyoru monto tali stable buya we tend to do home visits to amanya ngayo monto ngai in case of anything nabo toko makoba paka kana ngati akaruturuji abantu barume to kanyora bago tinyagitari financial issues management indire kora ba no nyene fair kero kete borongi but in by so saying kelinga ki talinga tinge e objective no ko roschive at the end of the day but giving people care that is deserved and appropriate kera kero monta bwendre no nyana sandi isi komenta na yugo kero moroira achire go sachiri nyagitari ende yonse actually ngo irore information ya before kero ko register wana ngo nyororo ko gwato muroiro yega ke bandikia yengero roro asarwete umochifu asarwete ne information yae bado na next of kin vai ngo nyinko ira tore chinamba at least ibere wana te ko nyarikana ngapi toko ngano boru asumuroiro yega rwete mbia mana sana na okwena na korera na daktari oko konyo boiga ingeka kengana na kibuko ira is it limited similarly nandenda irole ntavenga treatment ya cancer ekubwate kana nechi stage one stage na the type of cancer nero iliyoko nyolira aggressive gwenta kanyora maliyoko for life nero iliyere curable okanyora umuntu akanyora curative treatment umuntu akanyora 6 cycles 10 cycles 8 cycles from there umuntu uliyoba buya wana mnyao karu ntokoro ka monitoring lakini njira umuntu akanyora maliyoko for life abande mbare okanyara abantu abange bakwiranga kereke no muriro ganetio bokonyo mono no rio kurigirenga amatuka ya berirange mete abarire mbare okanyaranga kero baikire stage gete ose bakurigirirwa abantu bagwanza kwengusa maega ose banza gukoma yo bate boli okorongo berirange nali bakunya kumuikange diganta venga every stage nita ketuburwali yakara no nyene kero teve I'm sorry to say this, but tote ave monto na pati kutukuruka end of life care. Oma itengo monto yengo sirari from any time. Talingo ko patikanya kwa tiku because no nyina kero kwa tiwa you discomfort nero. So usually kero monto akora the end of life care akanyoro monto kwa kwale amali yoko gete yoko mukanya tegerere atwaro oboto ereru posine. Tigerenga nero monto ngo sirari monto sirana maskani. Osira agare katumugete na aboigo tokurikire abona senya gitari ya advanced cancer center aburire mbalenga mugoche mwando loteve na day no nyi wiki abali bako egu obokonyi pondo utatiga mariyogoka asebono iga kinambe tokate ichigasta komento kero twachagete twakarra abantu at least 20 a day at least 20 a day abone karombe gitabarwire
lakini bono inyorenga bono igabaruira bango chabale na caregivers ko chabale na abantu bekenyoro ekaro umuntu akuminga kwa bwena turenda ngo torali nyagitari ona bakonyoro umuntu oyo mabwata abantu 10 so as at now akonyora ina dingora tura minimum of 50 to 60 given that inyorenga facility ito is a bed capacity of 69 wano inyorenga 69 abuna abantu turarore na day lakini inyorenga we see more than 60 in a day abumbali ba wocha twabashughulikira bairana mwanyorire complaints kero kende kurasa baruira abanyene nga services inchire bakonyora tari kurwase nyagitari ko se kurwase abanas kurwase caregivers babo kurigere nga okonyora umurira gocha okotebinga abantu bari mu kombeka na barabo usumuntu uri okondenda tinganje tinchira akongera okay igende ikukira kungero lakini nyorenga our patients abarwari abantu aba bari nyagitari they are bitter so you need to understand umuntu nabakonyora nga hawatiku panoranga inchiro umuntu yako muhira amochaite but in reality nyoringana ki wani bigene umuntu acha katenga kanyuriyo metaye na bakoranga bano umuntu yunjago nchandiriga so by so saying umuntu yate to arugaiga aendeka asamete nganero ko command kagukana njitindi kunyuriyo yo talikuno lakini bono ryari nyagitari medo umuntu akamate kanyuriyo bano como sega ni kulia umuntu lyo rubundo yago nchana nabago chaka tenga umuntu tindalegi timutageti but this story is a story goronge banyaranga muchando tali ngati nuyo iga ne linga pressure yakanyora kurwa so umuntu oyo ligera akonyeke na era tatageti Mia muno sana Sister Doris naye kwabire nabaruire na inde mbara okonyora abagoje baba aggressive sana gochase mbone okonyora hakwangite na ndara kurwani nonyesegi eyungo nyarekanera moro na biko nyarekana tuare like akwange bono buna intutokora simisha moro irori ko lazima nyare ko mu understand umanyanga kimoro irori nabwate mechando yae kogera okonyoranga nabwate that negative attitude bona ege ntoko bagoikomoire bunare gosonya mukunyara na kuira na tari aibwe kore gabo ya rero tini konyara go ando Matilda umunyagitari yo jega ngo igwana na bari nere keko ero muriro yigere na barabe maide tamanyanga tago yani mentally tutu tago tageti ogo chagwateba dalmas kose nate musistonde ya inchomo service because nabwate right ya ukaninga ya tintageti onkoleki tintageti rero ndwali bone gento okora oko boikarasi more respecting yago tebi oriyo mwa oyo anchete at least amo services chiri kwari go chikomwa bona bogokora igagero omu understand na ndetori ko mwanga igo enchire yo konyoranga umurira we kote banti tintageti sister igete andwali igo moyo koyerera kawaida no bona taringe to konyerera kawaida na bokonyora umuriro yegana bwate stress usige ntungire gwakora tegeta magogeti kwarorire bona nyetagogeti gunagente kiga gwakore to yega gentungira akorete igekagera akamwancha okorigiyo yo igonde because Tadlas make a long answer no anchitoyo. Bona na beko nyarekana. Bona okorigiyo oli bako igwana na nere. Egereki na bora mwana ne ndagire yugo somo beteri yogorori enye kwa onyo korokaro kingiro lira go saba teba naye kwagera. Bona lakini goko morete rori onde kwanyora ko. Bona ko muori anchite at least nero feel comfortable because ora molazimisho nyako mweli yo umorero feel mwoko na komochanda. Bona ko mwa oli bako igwana nere. Komenta nayo tutarachiare igentunge tukuruka patient rights. Rights enjiri cyo murwaire. Like onyo muruira isoko kana ngatate tinje murwari entonge yonda kale tori como veterere abo como veterere yako iro ko tandi will be this bad so again to talk kora again to tukuruka enlighten our patients before anything no kwenda kama tenga yayo lyoge lingo kwa ngochi ko korra jiro 1 2 3 digara kerumu ko mu amarwe amaliyo ko sena kyango taje ka teranga mariyo na mu ngata bana kali ko ngira 1 2 3 ekara kwa mu chali te mariyo kali kwa mate heads up kama tena ki ya mariyo kan ko nyoro lakini ko chali ko kwa these and these digara ba no nyene kara ko nyanyora ataba na tebe tibu mu ngita na meti kya karagi ikya over lakini woni ngata tebe na jine ngo tonge sindan tinga tinga ko chulu ko guburu kero ko guburu go so ka tamu nduri anto ngi sindani ronde te yo isikite so at the end of the day ni lingana ki ntobo ntako ska patient rights ngita na muro ina bako chanya ngita ya tenga njatende iti matibabu kero munda kanira matibabu patient have the right to decline treatment kero gende abaroire mbamani tingamba bwate rights chava chanya gitari actually we enlighten them on the same mutara chaka ko bawo borwa
patient rights are key. Facility and those kiogoswa patient rights njibe kirali kana bogo chisomo kwa manyanga yaya njaboniga ne ometeboniga no nyina as a patient no gwate right yogoto ujumbe isaine diga to kurwari burungi kwa to ujumbe taisaini akonyoro burwari butaisaini na barire mbare ba ko biso konyoranga okumubori ngakiro kende naki aiwete tariko anchako wateye bito byo tariko open up kwana osego kumubori ndio kokigwatumira kwanyora natumite nonya amete yoro sana kerote kete ko murwari turiko manyanga omuntu oyo na maina kwanete gose kosega kongainete usually in a challenge it's a challenge lakini wano botuki nagega kwa ndo bote twa sense muyo botuki ngo karatoro botuki bo okoroku ndo karatoro general examination physical examination ebi ndombiro karoko karoro muntu botuki obu biko ko bo bisinga yayo muntu na vera nyale ka karateki ekara muri yona re karoko tumia ega mugondo ako kwa some effects chief effects tiri nchire expected ekaroko kara some test anda kono mete karoko ire history aboko kara outside study tatabanya kwa bodu yo muroiro yiko akatebira mangana gete nabona ando kuri yo mo muromo abo saba family kwa bolinga na kimali yako kyabere ka gutumia ataiyo ababe kana baro baka tinga ya muri ka beka gutumia naya na kwa bara batinga nante biye gigari ndirere ono ka bana yoko compare information lakini nyore na privacy ya patient na yaro neriki Gawano mete we are working on a very asahago tiza. Ndio ono sana tukurigere nonye abana bakeba gukina kose abantu b'emyaka mike bali banyoro burere bwa cancer sinjo cancer ngo kunere tinsemo chonsi lakini kwanyora mbare abake nchiraki ibarabu umogotema go deal na barabu sinjo konyora bali bagotire okonyora barabu kirokene mbaisana getake no bwima bantu mbarabake batarachaka nonye chi family babatu muchando ega barabu nchiraki mogotema kubakwandira. It's very unfortunate when you're mwana mwake kabwate cancer, but muna tu lakini mbaro muna tu atebete cancer tibwati miaka na bego affect no nyana abana bage but the good thing ni linga ikarupa nye abana baise kunyitwara tata nyonyora mapema ngwikire yaba create that is the hope to kubana naki once ya to kire kaita matibabu chake mapema ogocha kwa cancer free over time kwa nyora mario gare aliburuke kya irimo kuba anabebu kene ucha savanta bane till cover the same because umete abani njira bago express pain abanda bane no meto na bata no nyango ati kutindi bo lakini umwana mna kunwa kaiga so the attention we give to kids are cover different because they need more care, more love, more everything is extra bono kanyoro we go an extra mile kuba give the care they deserve. Lakini naenda bona muna tuata yapete kanza taringa tene discipline togo tumio montoyo mokurwari it's a multidiscipline konyo rango tubate surgeon a nutritionist caregiver ngo chabale mechi nurse yani it's a neskuru yende what's your experience in abantu bari babwate special needs to tebe n'abantu bari disabled lakini nande babwate umuchando yo cancer kwanyaro no nyaba sabati bari bebwatira neti lakini batokire babwate umuchando yo ganta venga as a cancer center cancer metio kana beba ko obalemo cancer alone. Yes. Yawan tinte venga abanta babwate uburemeru nabo bagocha bakora kyango kekara ni might of a person konyoranga na abwate umuchando wega ukagara maybe akarusi gweriso maybe akabuturwo kogoro maybe akabuturwo kaboko one in one or another kwanyoranga bururu gwachangira bakogre oko mentor oko moremari so iyo ndingo chanate ya bantu ngelinga meto tarabuturwo kaboko ko so tararusi gweriso kware sore ngana ki objective yoko kokorere kega no gokora 1 2 3 naye muno muntu kwatabangana ki ndusi oseyaya lakini bona aro tarak muno gukana muno goiteberia machibu na aro kwatabanga ki yegwa kanire lakini at the end of the day ngende kyango chikokara kire na ndubu obo bebo lipomente ko sebakore kuirane bona muntu abo decide based on facts on the table mbona sana tukirana as a sister abwasengane yo yabantu ba aganeti obokonyi bonde gotatigo boriro boiga bweka kwanya rumondo buna daktari atebire tawati gose na maboko tawati gose na maiso nekyo gotema ko ba handle lesson nchoko nyora banta baiga nonya self esteem ko nyore chietense sana
ekera barire bari bachire gali gose tubabwate tata for example moroiro yiga tabwate nonye no kuboko tari kunyara ku nabara betanyara ku onyatara nara nabara betanyara ku bugo nona machachi wesi beke ko eranga mbone ige a experience ire genteke ngiyo kunyara ko bago komote okunyara ko banere kwa mo feel like yani ubanga nanchiru nabande kwanyara ko bugo kumworogi kwa mu bugo rigo sina machali kwara muirere bafu kwanya ko charende kukona kumukwandiranga yaja na ubigo chabia baiga maybe nesa uyogo rweri lakini nkona rato naende kwanya kumuoyo nga tari ori mumo elio yakogera era no kuboko guka pengine narorore na baranyale gutara airecho ayo ndi narororo pengine era magura atabwati kwa muobo semelinga utari oro mweli bwo bugima bado nabo tokunyara ko batokugenderera because ntorororo into nabo torororo ni familia nero kwanyere tange egere nero ya muikange nero maite nebanga nabwato bole mubo narochinga familia yiga ningi getange ngongere support actually muntu ikintu yubata geten support egere nero ngakoranga abantu abampangi getange mpanga nchitendo chenga tindi tobauti nabande kekogera bono nyomurange nere rokini monyorenga nabwato bole mubo pengine obutoirwo kubako kuso obutoirwo kuguruko kiro muntu ochiro mutigire bono moroyo nabakonya ko bayigati gale gakona kuirana na nancherende sister ngwitango murigerere na inchina agenda pengine omata nabakuobwa otagite no ene bese ni yarengensa yabona kuobwa ngabono kiro muntu ngangire ngakikonyora stress yoka ya muicho ira kinyekera mumu igitange moko mwa support kwara mokolera no naga jokes kwa muerelia na bali bae family nero kwanye education ba muikange akonyaro moroiro yugweka akotu sawa tabati mochando Mbia mwana sana komenta nayo daktari tutaracha sore tu kwanera sister kiro tukurigire yabuna bona abasubati kiro babwate tutebe cervical cancer gose nonya breast cancer kwanyara naga netie kokolo nonya surgery but at the same time nebwateraniti nchera kiaro omukonyara ko dile nabarabo ekera barwira baiga bachire for example moroiro nebwateraniti pengine narenga na gosinarengo chi cycles cha inchigendere tekento toko koro moroiro yiga kuratena aibore ekera iboire then bono tomanya gukora kionye gekonyarika nangwenda ali bado nari stable akoigora then tomanya gukora kitwamanya bono ko mu reschedule again because nabekonyarika no moroiro yiga renge tetebe na maliogo maita maliogo na rotari expecting omusubati na benda but then kumanya ko narorire kesi yake kwanyora nga ya happen digo kuna itaga neirie wone genta ko mugotiga aibore ekera iboire nende mwamo chaki chisaiko chinde wone kera chakire egenta kero kibago tebigune ringa tako gonkia yes ngo affectero mwana nabiko nyarika ne affect yo daktari nero rabete right person yabo tutebia kwa jero musubati ne bwateraniti kero kende kirago chia konyoru mwana yo mamukandita mugonge mwana yo konyoru ringa na bwate muchano no se na bakwiburu no mwana nde bwensi okwiburu na bakwiburu no mwana ndosi lakini wone ikiga karatu atene nyama lyo gali nesa uri chi effect inchirara nyore chikurwa sa maliogo gakaro maliogo ari tugutumia ari cytotoxic maliogo ari cytotoxic so usually karo mundato atugire ngabano kwebwaterani awote bunga bana asege kakenga naiga tori guchikanyora maliogo lakini ngonya gokorerwa uri follow up twanya ko we ngaki tori kanyora maliogo ngaki bubire buri bwachite bukawara bagose bokunya koge ndokanyora ngamburi bura aggressive kanyora ngakapuri cancelled on maybe terminating the pregnancy because then we are looking at either your life or the babies. Lakini bwana hii naro it's a multidisciplinary decision. Taringa teninje ngotanga tenga bwana Matilda, you are not going to conceive or you are going to terminate this pregnancy. Even tumbire to consider into consideration yes. Na hapo muna murwaire. Mata yabo nga maybe this was my last chance of conceiving. That is mostly as apali okonyora bali young children. Osaba antabake. Bwana ibintu mune muna birabungo put into consideration. Taringa tiesa ulinga bana ntwata bega bana ngato chato tatebe nga we are not the final sayers. But we come and sit as a multidisciplinary team. Twa ko basemi nga Matilda. Ili ndege nguzi koira kirenga kirega. Guchi ko korda kireke nike nga kioroje. Do you continue with the pregnancy or do you terminate? Because now that one is now a medical situation.
lakini tali ngonda nganja bano ntegete ngenda uchiko kora profisa ke karibu ndio mbire bano the HER2 chone chi hormones kete chiko cha changia some specific cancers. Mbia mano sana kwa watu kende kwa recommendera as a special needs. As a special needs, and you know, taka komenta nkelina ki everybody na got special needs. Muna vani kato toke vano forward. Mete special need ne ringana ki you develop again to getare ngo ka karo monto tata vano muna ule buye ko kutoka bako you become a special need person. Yes. Onye kware kule mamugondo toli ko chikaswa mugondo now you are a special need because you will need somebody to cover those. So no nyamba ni kata tata no rata malere no chimugondo. Ya teko nyareka. Ikopana marwaire I will create situations for special need. And then to cover, nearly we tend to communicate to the village. Mostly as have we to tend to enda se kenyoro ko wa enlighten. Mundo ta chaka ta ngome tori, ulibano meta nto bwendo ko mukirira. To aba enlighten. Digere at the end of the day, pa mukirira, pa mo chinguru. No baseme. Mbia mona sana tokiragenda se omutimo moke irindi tokwirana tunyare kurigiriria aya ndi amange igoro yokurinda aboroire bari baganetio bokonyi bo igoro mono anene mono ase oboroire oboiga obwa kansa igo tobasogoska endra gutigara ime ya Getembe TV. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone. I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments because we are ladies. We know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute. I would the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka.
Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Nabatebi nambasire kitoronigizi ekotuka nsa mochimu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajonyo kotate speaker ne kabisa live and direct onyo kotate ufa sisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke okochankoro kitobese kobanga kokungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi uruambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kuokeria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga kubugima buko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akerotari kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro oso kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers ba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na tobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori lyo mubuko o Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana kero togo cha gukora muroverio kira tugenerete kurigereria enchera abarwaire baria ba cancer bakonyara akorindo kiro bari ase chinka na boigo ase chinyagitari sister Doris na bodi swali lirira beri kon korende ene kimo konyara go comfort mondo morochenga oyoiga na amatukawa tena make usimoroche pingo muntu yaseikire te takonyara gokonyo egento gyoka kerabe no kumuikange na kiekora tobate gento kurukunga end of life care konyara kuba tore togotebia tokorete family yange twanyara kuba tokonyetebinga bona se twaikeire nabo togotema lakini kirikerabe we expect kende gyonskebe at least member uba manyanga banyara ko baba gwetayarisha none mureye before that one egentongero konyara ko baba komateina none na bakonyara barira ba actually ngo ikore ko konyara boka bakona gotebinga unyubetinga na kurepi yani actually egentongero rorwa agochaka ko baga kuna gukwa na getari ya kawaida in most cases bakonyara murero yego gochaka gukora ibintu gete utagete mwana getache dangereri nyagete bono nabono ni mugochaka mukonyara ko bamukora gusonya tari gukwana nabikonyare ya nyarikananga ebintu mbirangere gose esa imera ngere kora kibono you just bring a family yange kwanya tebinga
ikeiga aiga setwa ikeire ntoga stego tema na intundu tenini lakini korende na kongu intwe toko kare party agende asinya saya gutoikeri then that is okay banyara ko babako bawe then from there umuriro munyene again tongera ro of to chote umuriro ngangu kuli again toko kora you just give supportive care umuriro yiga yes no nyaka guchukwa ngintu kiyo ngakiara nyare ko bagagukwa at least umuriro uri pain iri abwate anyale gukugati mugete mechande takuka kuchandika hakuna kuiruania comfortable death actually egere nyaka abwate bintu binde kwa nyagote familia nyako biba yanyako bibanga ekero bono abaruira abaiga baikire bachakire kurangiria family cyabo gose family members bachake ko bakwanera nkuchi more mwaba ribaga eririsaine osokonyora nga bado nya muvegete nyakitari bonte ko igoro achisagete echo na chiaba abanchobo bagochigosa yes ndubwate chindri ndubwate chinsabaro of course wabone to visit abare lakini moroiro yo igakoro chenga ori requested ka kinta getendoro mwana uyu ekina gora nyore gentare como teikia yekire kiamana no na bukwenda ali wate ye family au gosori ore ndetari yaya kokorora bairi abagosoa asoyo iga tiga bakore tiga barasoa family ko nyabo ko nyara nto kwala ukero month of course acha semuro yiga abantu bari close abana baye umungino yo nyakabwata abana gusika bwata umungino bona boko nyara kana kwaba libaga kwanza bagenda bararage ko eronyo bwate kendale ko batebya no boranya na kiaringe kyo mwel so we do give to allow to about time baba no mwanchuobo banyara ko baba ukwana buna bakumuro isanika actually ngonyara ko batore to ko bali bagerio daktari Naki okogendera kurwari umurire kumanyete ngoyo iga kirokenda matuko anga matuko amakare bosyo obugima bwayo buratoke bwairire mbiya bono tinda batinga ndongere ntagetendeme mete makweli muguka gutuka onde tayo maide nganje mambye ndengusira narora tabe ngusira ari mambo wanyaro etari ya matuko yes igabana njege ndongu ikanate byo bantonkeli neki of course patient yiga neriga but nabwo atamatuka make to kama next week ya gusira amatuka ya kariki akeire lakini yekera akeire nanyano umurwaire na rwa chiko tebigo umanya gutkoba motivated oda banganye ngo kumule next week nere buwe yo moyo engo sirande lakini tetensirina kwani umuntu uriyo ire morali yo kamenya wa kagirde nganga berara amatuka bero umanya kabere ando umanya wetani amatukari so mostly nje tini bata banga ngo yongo sirali gosikyam yakara bantu mbarume to kanyoro umuntu ingibi yapi lakini wono due to the complication ye situation yaya yakara situation nero umuntu kanyora bana abantu mbarume to tabo umuntu nabwate iyo dokuruka pulmonary thromboembolism ose embolism ekunega ndora anyora to tebene fats air ose iyo dokuruka clots charinge lodge ya segete yagenda nabakanyora muno umuntu ari buyaga pisa lakini one kubwate ebintu munebyo dire lodge in your blood vessels binyegare bigenda so bongo gusira instantly because na selang so gusira instantly because na senkor the same will happen igabano nje ngote mago explain kero murwaire ngaya in as much as you remember you need to expect 1 2 3 yani umuntu aba prepare dinga in as much as ngonyo yakana nyamara ringo ite taringa kansa yoke wita daktari nande tukuriga amarangi akira baroire baikire bakobekerwa embeo gose babekiro nonye ICU okonyara abantu abange bagochaka ku lose hope ngira nyare gukwana nsinginja kwa bere imari kwarigire abaroire mbare baruroro nande bairane bamenyete gwika bono tuganda benga kubikwa ICU tumine tinga kwachira ICU ne yeko boost ngakandro gwikatata petulu kwa yana buya otabikiria ICU you are sure to die lakini akaroko irwa ICU will increase the chances of you surviving ikekero muntu irwa ICU ne bintu tabe bine bitano iga number 1 tabe tuli kwa yana buya number 2 tabe no nyane immunity yawe ya chirence you can't support it oko irwa ICU ligara kwa koleru supportive care ebintu binde nebinge lakini ngonga tama tabanga ICU tumine ndimo muntu ngusira muntu naro kabera ICU up to 6 months 1 year lakini ando muntu rwarare buye ega ICU taringa igabano kwachire haya ICU mentality ego toka sabantu
abarire ngoso abararo nande barworo barebia nande bono aste kiroto kene tukurigireria bona abarire bari baikire bacandikite kegima nkuikirere kwanyoranga omonto ya maene kiro kumurigereri nonye naye ngwobore nonye bono umunyagitari gose inchiraki kunyara kweremi kugendera kuberanere kusinki uranyare kumote ekere marangi nguikabare kwanyora baikire stage gete omonto obabobe mono nando chochaka kobabuya kwanyora ngaburira bangiri baguchikobabuya nali aguchigutimoka Matilda kante abenga ase ke kanara very field jege ntomanya tenkeringa as long as I'm doing everything right the rest nyasaye tugutira ya garanga tinga naye mwanya bantu nonje mwanya bantu njitindi nyasaye lakini wana karuma itenga obuyo medento so amate bitebiga wana karaso amate bitebiga mo itenga ikekanga kali kekenga bakere when you've covered your basics you leave the rest to God. Mbiyabona sana nabo igo ntubata barire bali babwenire bono barabunchira kibakwe wo bakonye asumuriro gwenze usually as advanced cancer center currently into amenta chi machine cyo gupima ngokora tole ndokoroka follow ups ngokora tole scans we have 3 monthly 6 monthly like every 6 months every 3 months yearly depending random no monta akariki a correspond na treatment so ngokora tole bintu tokoroka ngana follow up na twaba in touch with our patients na komenta gabu pero muroira abeire kobanga obwenire ntori komotiga muroiro boiga ngo bari gakobari schedule every month nonye tari konyora mario go obwenire abo chinya gitari umunya gitari nyara kobaga komumanyanga ngakiagenderete after some time kara raise complain ende badi na bakwira na save bipimo biri baranga tiganko na ndetora ligiri mo chando kyobeire omuchando uliranire iwo kento kende kiabeire bono tari kobanga ngobwendere bona kwendanga ogo chekero mutinyo ni review ekiko karatwa korayo nari ngobo bikibora toke nando nyuri na gotengi ekiko kara amaruire bona iga kanso konyora go chatore tro muchando neri konyora ko ba discovered in the late stages ekiko karatwa kora those follow ups ngana lionye obo buri bwa chakire mapema uizo ko identify mapema you just do some excision kwa bokora unlike ye karo kuja kokanya bano bwa chirare of which you can't do excision so surgery daktari buna tutebe for example ntwabwate kusase family omurire nare obaka gutwara umuchando kansa kurindi obwendire abantu as family members nande role kibabwate go play kwene kingo bugimo bwae mbuya kose omenyire via ikiagira nabo mukwira ngomuntu na obwenete kwanyora nande wikiro chingakio charire ko ochakire gutwara kose trauma iri achakire kumuiranira ibintu biri arenge gwetera kirarwarite Matilda kante abenga cancer like any disease very traumatizing na bibi kino muntu anyorera accident nanda nanyana karuri kali mega go so karuri pale ao ni akugo kwina bana ri nande yeiro ego kwirani nande situation akito chetu akora ngi sister Doris na tema kwenye explain chi relatives ngo chaturi twachi somi chiaba no bo semi bulinga igende kenge kobaiga kibwenta kobaiga ono mbinga ndo tuko chatwa kora mono as advanced cancer center ekenyoro muna na kwa resa tatebe bano tatebe nindwarte abandi bago chekenyoro gito eyo advanced cancer center karo ba chire kenyoro ba screen yegara mede kenyoro karo monto yo matokire chances injiringa abandi na bara koreki na bara toke wane karo tuachire ndo nyoranga etogo chugulikiro oyo na ndamambo yo ndacha cho yo moyo digare twakora coverage twamanyanga yaya kenyoro ke gantu akorete na abantu bali kenyoro twaba obo semia digare nere kara ko robo oyo tungiri kyangire ko chenji oli kyo kokonyo mapema and by so doing ko kaitore namba chiri toko tokoro anyina yo mito kono tebe okay tiranda tebe this one is out of topic okay ko abo is chinamba chyokorre gonaki mito kono tebe ekenyoro kino tebe abantu bogwata kansa mbabere abuna abo ba twamanyire off site na karo to kucha on site abantu barokonyora babwate symptoms batamanyiti ona ko keye nambe yiga umuntu muno yigo totebe to kuchikorora ikinyoro tonyora na bwate oranyora ari stage 1 gose 2 umuntu yo stage 1 2
management ya yere ngororo kuwa oyigo gocha gocha nyagitari akaro gocha konyora ikari either stage 3 4 wana karo toko keye namba ne karo toko ndeke nyoro tuwa check umuntu nababwate symptoms kire kintu kabisa kego point yororo lakini yote banganje tinga nyagitari wago tukotaka chepesa chinyi lakini karo toko check nyoro we do free medical camps na free medical camps umuntu tache no inera nabwate mtina lakini rende ngote matori twa kava mbia mona sana sister no wati kiora yare ukwanira abo ekira abantu umuntu bwenire ochirenga abantu bagenda nonye family ye banganya gete na watu muchano kwanya umuntu yokero kenda ikaraste nonya seru mubweka onya guchaka kuirana na kusochaka konya kuinyoria obo biburi afete ka gwitire kira rwarite nakie ko erekero abantu gose family ya eba egeririwe gose batwarira ubumanyi uburoiro bwega mpunto gete because umuriro yigo mutabi mu buroiro bwega tari ngekero Matilda nyole to buroiro bwega gusengende kyagere tumete gentongero nga abango konyora ndena nyoro muntu otenga na nyoro muntu gakungamba nga lifestyle yage no umete kansa na biko nyara kuri ndo wensekero muroiro yiga manyetenga yes nchengansa neke atekanga metenga kanse yetali nga Matilda ngento getakolete kanse yikamochira no eninchi nabo kanse yikundi bunirite Matilda ekero manta bategento kinga bunikita kunyara kobaga gochicha na indanyare kunyara kobaga kugamba gosiga korra Matilda bobe barorire bono ekine kiyekora togotema gotwara chi outreach twagenda se abantu balia se binyoro ime twanyara kobato kobatebinga yaya ni nchurore kanaiga eko anabura nyoro obugete biye kumbe naye bono bogatambugete boga karatambe otamanyiti kero tuachire gari toko batebi yaya oburoiro bwega kanse bonge buna buroire bundi bwensi kabego kumanyanga egento kerago kwanye maybe screening egera bunyare kumanyikana mapema so numuroiro olie kera abantu abandi bamanyire igomba kunyara ko bako neglect umuroiro yegose oyigo mwaburwa urwalite bono konyole bako na ko bako kora kipako moikange actually nakie ko rato tanga ntoto egento kurunga support ya se family yegera nere nyare ko umuroiro support nere egera tachi kunyara ko baga gotwara stress ikine kigento yoba kirato konye mbia mona sana asingencho yebiro inki kere special about advanced cancer center advanced cancer center nakie ko rato watu nereta advanced advanced in terms of what more advanced in terms of services the new machines to bwate so like tonangera kwanza kuna chibi interview moringoria we are advanced in terms of services to offer ntobwate bintu to tebanga liquid biopsy ne machine ya chireye kerero ekero murwaira achire amanyinga ita akorusu liquid samples chikoiro actually mona amanyinga nabeko batru urine ose saliva bono ekero chisambe chicheiriru nabo chikwenda chianyara kuba chikoiro ya se lab umtaalamu bagakonyara go bagaguchiringoria in case michando nerororo yakoraki yarolekana mapema talire isi uranyore maybe tinya gitari chinyinge chiko korairo no eibono ne saulinga intutu abeira advanced kero muchandore bwensi kuna hizo ibono bokonyoranga owe ekero chi cells chirasigete chiko multiply ose chiko replicate bwango kuna hizo zenye zinakuwa kwa damu kwa rolire wone kero chi achiare ko bachiwo cha samanyinga chi kwerende chi molecules actually nabo chiko nyara ko bachiko ba detected through amanyinga so ine nchere ya moto abeira advanced enchere yinde ntobwate chi ethieta yekerere bwate binto no munyagita umuroire kerago chichororo umate nari Matilda ora agende nonye ni environment yokegero bwene ekero kwanyirigiriga kwatebanga na bongo bwene na sinaro ora agende bwenga bono mugucha kondoraga munyagita ali obunga kibali ora the services chiabo chire very good environment ngogerere yagero umuroire twara hopunga na bongo bwene wono nari nyagitari ya itencheroro sigu nechi machine no nabanyagitari boka barororo we have special professionals warore that is why to advance in another way ntobwate getogekoro kunga ICU wono tadras monya ko enda go sengol yole getanda ya ICU go sengai yaya ntugotobwate murere gali otagete go cha ICU enyagitari ye itungo provider
tu advance ili tuachire bone to bwate chi services tofauti bone gitari to bwate mbali bari chi professionals chi okoligereri bintu bye koligereri bye kerero we do actually into bwate no nyene ultrasound guided biopsy echine edine keroto gokora oburingoria buriwo gotumeka chibicha bona utokonyara ko bantu bwate services timaite mwe gitari sinanyara kunyibeka seke gusubira nerorai kwanere daktari Yes. Ultrasound biopsy. Ultrasound guided biopsy. Actually, if anything, as of now, I'm going to say ultrasound guided biopsy. I'm going to liquid biopsy. Ultrasound guided biopsy nearly montako. Ako kurusia sample. Kaya kanyora chi sample chi nyingi to kurusi maybe dia rini. Kose no anyane chi nyigo. But by so doing, it will to me ultrasound. Ultrasound because no it's a form of imaging. It will to me vibrations. Wana karu monta koreda, otumie ndani iliko enda. Daktari. Yes, yes. Abantu abangi kiro kendo bakwiranga ultrasound okorwa subati kiro pepo aterane tirioka. Ultrasound tebwati. Ultrasound ikekere kutumika manone tebwati raise. Lakini wana kare kutumika nili nabeko ba colored. Bona ekare ko bakala de nonyene kero monta maitenga organ gete ngobere more clear ko x-ray umetenere it's just a black and white but ultrasound ngobere ko machobere more vivid in comparison bona ikekero monto kutumia ultrasound guided ni ultrasound na reko kero manyangi gento ngorusineke ikekero ku ultrasound guided biopsy igare kero monta gaso ando rusie nyamelinga na eri ya ko rusi tali elima mumuga ngamye medingezi digere kala rosiri kekara mostly na kekara kanya runa baniga ultrasound guided biopsies they are very expensive and they take time. That's why as advanced we've incorporated the liquid biopsy. Mbio mno sana tukurige nyagitari no in terms of cost kiro keno muntu nabarate benga libaga nkogenda advanced cancer center tigangende eye serikali tiangende nyagitari ya serikali njira gira nyala convince omuntu ribaga ko so ase atebenga ribaga nkogenda nyagitari ya banyene nchibwate engane ri manyekana tenga echiko ba expensive ningi kira gira omuntu achore advanced cancer center in terms of expenses na cost yo korwalia tigante benga as advanced cancer center Karongo nyoligereri in contrast with the other facilities. Advanced cancer center na venge public hospital, but well improved. Number one, if tandavite very more spacious, mostly very electric. Kokonyo muruire ko lifted. Karume taba nika ko imuke muruire ko monchorana e inegento to vegeta no gozo because if tandantu bwata. Alafu komenta nayo ntu bwata private wings. Onya tuti ko vera kare room tu bwata ko imuke general ward ye kutware tanda 4. Private nero ya mi gutware kemo lakini ba nero ko nyori bwate ntu bwate special wards lakini in general ni ringa ebitanda bitu mbiko migana bantu mbanya korara babere gitanda no mutoyo masi gitanda alafu mostly ona muna palliative care ine package iko covered na sha otari komenda no ni siringi alafu na of course ebintu mbire binde bibya amali ogonaro shaego cover. But as advanced cancer center, before anything, otara egwa malioga ngote bugole naki ya ekengo chikabekere igana. Tigere kwame ki ngotoro ke decision ere informed. Not only that, as advanced cancer center, metavani game chanda so go choba na bakonyo rumuntu chire general, yes. Akini wono wanyora lito ko tebunga you are going to be referred maybe for HDU. Ekara HDU wono ega I believe in Kisi onye kero ni tu abatangani. The HDU. Na pokonyara nande nyagitari yende yafanyeda une ya ino nere bwate services une. I'm hoping lakini bono mete bono muna ICU Kisi nkagerete chire isato. Kisi yengi. Nando nyirenga igo per bed okonyora ICU gutware ide gitanda kama gosibere lakini ndio tu bwate bibere. Alafu na HDU nero. Alafu na ebinde bya karo kurigere mostly na gyagara konyora abantu na bakwenda yes ngitinda kana to genda public hospital HDU ukare ko manyo murigere HDU ni nkeke HDU ni high dependence unit na intensive care unit IC
ya HDU kero kene mbamanyitine riri. Okay, HDU high dependence ni rio konyora yani muntu gento nkiyara kore pi oyiga kire gento ago depend on machines. Okay. Mbiyabona sana. Mostly bano totebe nkorerwa ari omuntu tari kwenyara na nyinu gonjoka tari kwenyara gonjoka dialysis ye machine ya gukora amanyinga de machine ya gukora ona konyora agoba high dependency. Mbiyabona sana. Like intensive care. Intensive care ni rio konyora omuntu dabe kire in coma ko facilitate healing. Ntenta ito komentabu Matilda ikiwatebanga nkiye ko ro montara chora advanced kubua kogende senya gitari ya serikali ndengera kusenya gitari ndio sito tebe aiga gusi tebenga tutebe kunabona malioga yega chemotherapy ntungo nyaina natori nagukorigera ligusiga iga tino chinga nyagitari nere konyaina nabuna to konyaina nyatinda asira. Nasi kinchera kimukare ko yena na actually again to kiko chikiabe challenge Matilda. I'm sorry to interject again to kiko ratoko chatwa tevanga we are much better ni linga tubate ekurende a unit ni ri ba ko prepare amariogo by so having this machine yega amariogo karo montago prepare ometa banta bange ba ko prepare amariogo because na what side effects which are severe. So first, as a facility, we have to the equipments. That is the overall mask, gloves, everything. One no nyina kero prepare marioga ali, no ra metenga yaya, ngo korande the right thing at the right time. Alafu na ndin to bwate timing. Ye kero meta marioga ali na aro ntunto ko be kanga ngisa uri ngo be kwale. Number one, we have ntunto to ko exposure limit. Muno moliku, ose muno employee, no nyina facility ne metenga yaya, mundo yega marioga kwena na koruchinsa gete, mbaka chinsa gete. Na barwaire baito onsi pito ko bagere simoto matenga mambi by saa 2 to ke facility so that by saa 5 marioga ali muntu anyori ayore kanyora uri ko prepare onye ka ko prepare within 1 hour ko rite preparation no ko yana na ko korteki otigarite yani neba naye to ko bono mitaba ntumbero bra anyori facility gete esa uri mbabu ati these equipments muntu na bago ikamari aira marioga prepare yes lakini esa uri tabu ati the equipments the tools muntu ateba yaye oburukania macho mbiyamona sana sister ngoko na kware ya nare gotebanga nabogo cha advance eke kogeranga tindi koranga ntogwate gento kiragere muruire tachichege koira munye onye kwari kerukimo nsababu kiragere tatebo rugaiga oendo riel doret otumeke fe ayo kogenda eyo koirana iga libagogo cha igotambuke iga gosene yobo besa bokeigo ochichale beso korigia ne ya manyinga amarioga itakemo alibosa bono nakin kiragera ngoranga chikadi chigatoko butora chiagere robogma bwabere rais kem omete to amanyete nga cancer of course cancer yes very expensive kerota amanyete nga cancer okwenda mbara manyangi ekoso kwenda mbara manyanga ninge ekoso lakini keroma nyete cancer it is just a very simple ogo chichagali kwali kirwa malyogo ekerogo cha is just ebesa yoko kobukoli ene ya manyinga yoka amaligo alibo sapi bono tindo chinga ngikeragere to chicha konyora malyoga ito mbia mono sana ekiro twari gukwanira obolendi gose palliative care your parting shot ekiro to gukora singinje yebiro ningira nyare gukwanira igoro yo kulinda abaruira abaiga tuwakwandira mangana mange igoro ya palliative care ndanyare gotebanga ba abantu bange mbakuobwa because abante bakuobonga ntini nyari kuri muroire private nyari wakana chibesa actually keroro on palliative care shae wakana gesate yo wakana shae kunyara ko bage ko ire cost ye chibesa chiri chionse obonete wakana because as one of nine ne cancer center obvious no ne serikali ne maitenga she should be having into ko palliative care inere ko geranga shango irere aye gento yukora nyare ko nonyo gotagetera ndo muroira nya kolika gento kande gosina gansuni ni kaliga agatiga iga na kuko bwenete omoreterere neregere ororanga numu igetange bono naende ekero kwale tru muroiro ito enya gitari it's very comfortable actually muroiro na chana ne rago feel home far from home ago ranga bado igalenga yende na kieko roko nyoranga bono na abera aga igatari gotwara stress naende nga inganja lengo na into toko baira bya to aba treat ne family yaito bono baroire mbaba iso ko bwa gochanga igose pengine ne chibesa
Mbona sana daktari aboroire kurendo nkiora nyare gukwana bantu osie onde bwensi uri okurigirete nande oganete gutwara bosemi oboiga tiganta benga as advanced cancer center yegotoka around about ya general behind credit bank inya gitari ya kerero na services tokwa na ni kerero abantu barona abantu basomete talinga wande mbasomete lakini ntosomete kanayo ndetera kwana bori omuriro onde bwensi somwanchu kurigire orando sio kwato mochare omendanayo chimashini nchirororo omete oburendi umurwaire ebo guchaka nabantu bari ground ni bintu mugutumia ko babo basemi kekara nonya naingiche mwago karondo chikero kiri gari kironge biega nabo manyanga ngui karansande ngichanya orgero gongeyo abongobo lakini bintu bigango teba byonsi pimbe korteki mbirororo chimashini nchirororo nonya ne building yaito it's very friendly even already disabled even kekara we've created ramps the stairs so ebintu biga once you put them into considerations ntobuga tinga pa mtu tete abantu tete so everybody is covered. Number 2. Number 3. Ito ko 24/7. Iko to ko bwana mete na bonda enda kutukonyore muyo. Anytime, anywhere, aya to ko. Enamba yito nero ro yisimi. I believe unkanyo nyorore. Alafu oni bintu bibionsi when you look at this, no nyana yote benga bona se yikire ndagete obokonyo. Lekara we as advanced cancer center we are a family. Na karutu anyo rumu ruire. Ntalinga naye bika to gushugulikara. Eto gushugulikara mpaka abana bago because we give them information yene arga kutumia kokokonya as we also support you. Karakonyo aranse omete no nyamba nikatote ko abuni kiroko gordur ko ya ku crash yenze me mo ko ya uchons. So oyo babera kurenze me na tombre na kurenze me. Digere no nyana kero gutaru chali ko hunga ya biyande. So palliative care as a management department, everything and anything goes. Kurwa sema ya kemoika kevirengererio na kemobere na mario gayo sipi. It's time consuming, it's expensive, but nto ebanga shane arongo cheria koraki ngocheria support in as much as ngocheria be challenge chinga kigete ngocheria koraki ya support. But even so mbagwenta ko manyanga na ki ebintu ebiga talinye to gukora ngisa ulinga mbagwenta ko koru etoko kora ebintu biko korwa as per protocol. Karibu Advanced Cancer Center. Mbia mono sana wikirabo omwancho murigiria no turachi gukorera muroberi bwerituko ria rero ndoche aiga Alex Mauti, Roda Ruth, Jeria Kerubo, Martha Kwamboka Abiginga na banda bange no bare imbe iyo murobere nande nko baganiria motware kusomogenda gutigara ime getasene kiga kiagetembe television erinde ekero nande tokoreta agosito gukwana mangana buna egana na mono oboroiro bwiga wa kansa ububwa be omochando monene ase ense ya Kenya tunyare kobokora igo omwancho murigireria gendera gutigara ime eyegetasene kiga nande ngukwiraniria mbuya mono ase okogendera koba omwegeno goika chinga kichinde twara oborigereria obia gendera gutigara ime ya Getembe TV. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bache kuya mandege. Uzito somya bamura bache kuya mandege. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni kubarariria free surgical camp tariki sanu wege tariki 14 cy'umutinyi gukabere omukoyega asenya gitari yo ya Christa Marian baria babwate omochanda buna oenius soft tissue swelling buna bono lipomas goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers anal rectal cases buna bono hemorrhoids anal fissures na fistula inano inchu